baik batuk. Nah, jadi maksud dia itu mungkin itu preman besar itu. Izin dulu. Nah, izin dulu. Dia tu nak minta bagian itu nah. Oh, bohong ah. Merasa dia jadi preman tu nah. Dari sunyi tu, Pak. Tapi kan kami kan sudah minta kan dengan pegawai di situ kan. Artinya silakan, dak apa-apa, dak pakai kan. Orang senang lagi ada. Oh, Bapak bukan pegawai di situ, Bapak. Bapak nak ngebek batu bae cuma. Iya. Memang kami pernah begawe di situ. Untuk apa, Pak, batu cara? Apa? Batu tu apa gitu? Ya, istilahnya kan untuk nimbun. Oh, kan. Nambah. Oh, maksud dia, maksudnya izin dia dulu lah. Sudah, izin dulu, eh. Maksud dia tu lah. Mungkin dia nak minta bagian. Banyak batu nak diambek tu. Iya, jadilah, Pak. Pinggir laman itu kan, pinggir laman kan dikeduk. Maksudnya tu ditaruh lagi. Batu-batu ini nih, batu besak itu, eh. Iya. Sunyi-sunyi itu kan. Merasa dia jadi ngaku dewek, Pak. Aku ni preman besak ujarnya. Rumah kamu di situ lah, dekat situ, Pak? Apa? Rumah kamu dekat situ lah? Langgar Damai, Pak. Parak dia, rumah dia tu, Pak. Ada. Ayuk dia parak jualan. Wong lain deh, wong lain yang bisa dipanggil sini. Ayuk dia. Siapa? Yang ayuk yang si Jas ini, Pak. Nah, siapa namanya? Kurang tahu namanya. Teteh kalau orang manggil tu. Sudah tu, mak dia ada di situ. Malahan ku tunjuk ke. "Nek, ya aku ini gawe anak kamu, Nek. Ya aku, Nek, ini, eh. Tengoklah, kakek." Berapa tahun teteh tu? Teteh tu masih nak 50-an lebih juga, Bang. Ngomong ke, Pak? Ibu rumah tangga, ya? Sudah. Ngomong ke dengan maknya, Pak? "Nek, ya aku ini gawe anak kamu, ya aku, eh." Dekat rumahnya? Dekat, Bu, Pak. Sikoknya lagi siapa?